Guma guys. Grabe Iloy di Guma may whole shot. Whole shot na office guys. Iloy di Guma. Uy, ulay ni Anthony Cortez. Last si Anthony Cortez. Tanaw na to baka sunod din siya. Ay! Go! Oh, nakasunod na si Anthony Cortez. Iloy di Guma. Aldrin Cruz. Bagay na. Si Anthony Cortez. Paparod. Saburaw. Wow, Iloy! Aldrin Cruz, bagay na! Abay, nalibot ako. Wow, grabe Iloy bay. Namiya Iloy bay. Iloy, hinahabol ni Aldrin Cruz. Wow. Wala, ikaw upat na si Anthony Cortez. Kuliar kayo. Nabuhat niya sa paron. Wala. Ay! Ayaw yung magtamatong pa Iloy. Uy! Wala, tinapara no. Wala. Oh my God. Wala, pressure na si Iloy ba? Iloy, inahabol pa ka ni Aldrin Cruz and then bagay na versus Jan Anthony Cortez. Uy, uy, uy. Oy, hulong na si Paparod. Ah! Grabe ba ito ba? Ay, ay, ay. Ay! Oh my. Ay! Oy, Iloy, Iloy! Oh my God. Oh my, kuha yun siya ni Aldrin guys. Nakuha na ni Anton si bagay na. Natulot, Anton, naniyaray, problem. Over, kasi ya guys. Hello, si Iloy, nilukab niya pa ni Aldrin Cruz guys. Ito, ano saan? Grabe, number 2 bar, oy. Natulong na rin pa si Anton guys. Nakuha na isang Aldrin. Wala na, hindi na si Aldrin. Oh, wow. Nakuha sa kilo guys. Wala si Anton na bola. Ay! Ay! Oh my God, nag-tikit. Ay, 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 ay. Awa, awa ya. Grabe Anton oh. Kuha na mo si Anton. Sa second na si Jan Anthony Cortez guys. Amazing. Aldrin Cruz ang nangunguna. Followed by Jan Anthony Cortez. Iloy di Guma. Bagay na. Paparon and Saburaw. O diba? Bukod na po niya sa Aldrin Cruz. Grabe na si Anton eh. Hello! Wala ka diyan. I-inside si Anton. Ala! Oh my God! Iloy versus bagay na. Aldrin Cruz versus Jan Anthony Cortez. No, miss final hit! Oh my God! Yee! Puro bata. Puro ni mga... Ay! Mami bay. Woo! Oh my God! Woo! Kinapara ni Anton! Inside si Anton. O, de, out pa na. Nakuha niya na ito. Grabe from last to first. Grabe na. Ulit yun. Woo! Grabe, last pa. Na first pa. Go Iloy! Anton, Aldrin, Eloy, bagay na, Berluto Caron. Alalala.
Last stop. Ay! Paghilay, Iloy. Oh my God. Iloy. Nakuha na ni Papa Ron si Bagay na, guys. Woo! Si Anton na naguna. Palot kay Aldrich Cruz. Iloy di guma.